Hai guys, kembali lagi di channel Fatama. Kali ini kita buka mainan anak saya. Mainan besar? Iya. Oh, isinya apa semua itu teman-teman? Eskavator. Ayo coba buka. Atan pakai helm apa? Supaya Tidak kejatuhan barang-barang. ya, Oh, itu apa sampingnya? buat handphone. Coba telepon. Halo. Halo. Apakah boleh unboxing? Boleh. Oke. Ayo kita buka. Mau dibantu? Mainannya warna hijau teman-teman. 1, 2, 3, 4. Isinya ada 4. Wow. Ayo kita buka. Wow. Jangan ditarik nanti. Biar. Wow. Semua isinya teman-teman. Kasih lihat teman-teman dulu Atan. Ayo. Jangan pelan-pelan. Jangan ditarik. Hati-hati. Nanti kita patah. Oh, Atan beli di mana ini? Harganya berapa? 5 juta? 2 juta kayaknya. Wah, 500.000, 50.000. Ini apa? Dan wow, keren teman-teman. Saya tahu ada banyak. Wow, ini dump truck. Coba lihat, ada dump truck teman-teman. Wadidaw, keren. Ayo simpan sini. Ada apa lagi ya? Ada eskavator. Kayaknya ada eskavator. Wadidaw, itu apa Tan? Eskavator Eskavator. bisa dibeliin kayak yang tadi kemarin kita review. Oh iya. Ini bisa angkut apa ini? Aku kasih. Angkut pasir untuk dari truk. Cik, cik, cik. Oh, wadidaw, keren. Ada apa lagi Tan? Sampah. Kayaknya itu truk sampah. Ayo kita buka. Oh, gak ada sampah. Oh, ada sampahnya. Gak ada. Ini truk sampah teman-teman, untuk memuat sampah. Ini yang gambarnya Yang mana? sampah. Oh iya, kayak gitu. Ada apa lagi ya? Truk sampah. Keren. Wadidaw. Ini truk tangki. Truk tangki ini untuk apa Tan? Untuk muat apa dia Tan? Buat Muat bensin, buat muat oli. buat otik nih. Oh. Terus olinya dibawa kemana Tan? Itu bisa meluncur. Oke, juga. Oke, sekian dulu. Nanti. Jangan lupa like dan subscribe dengan share. Dengan sel. Bye bye. Kumpulin semua di sampingnya Tan mainannya. Biar teman-teman lihat. Pakai lemnya. Bye bye. Bye bye. Bye. Oh, ini dia semua mainannya teman-teman. Truk tanker. Truk sampah. Truk eskavator. Ini nih. Wah, dump truck. Mantap. Bye bye Atan. Bye. Jangan lupa like dan subscribe ya. Oh, Atan lagi mau pergi proyek gitu. Proyeknya di mana Tan? Mau buat apa? Buat bangunan. Bangunan apa? Kayak bajunya itu. Bajumu apa Tan? Eskavator. Ternyata Atan pecinta alat konstruksi teman-teman. Klung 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 klung. Ada telepon ini ya Tan. Dari pengusaha ini. Mau bang antar pasir. Halo? Yo. Boleh pesan pasir? Berapa? 6 truk. Di sini. Ayo kemari. Oh, pesan pasir 6 truk. Wow, mana pasirnya? Goib, tidak kelihatan. Goib tidak kelihatan. Pasir goib. Oh, aku mau pesan oli, boleh? Oli? Oli sudah siap.
Oh, aku mau meratakan bangunan. Mau pesan eskavator, boleh? Boleh. Sini, datang. Berapa 1 jam? 5 jam murah. Berapa? 2.000. 2.000. Oh, banyak sampah ini. Boleh angkut sampah. Boleh. Mana sampah truknya? Lama sekali nih. Banyak sekali, banyak lalat sudah di rumahku ini. Oh, udah datang semua teman-teman. Oke, bye-bye. Bye.